makarya di Pura Dalem. Ya, Surya, maksudnya Surya. Di Pura Dalem né pabasiangan Pura Nataran. Eh, jelema lengeh né. Mana dingeh pura kada nak Nataran. Rai. Apabila. Tawang ini pura napi? Pura napi niki? Pura Hyang Tejeg, Puri Belayu. Nih, berarti sing beneh to. Pura Hyang Teja Puri Belayu. Pura Hyang Teja, Kabupaten Pohani. Kabupaten Poh. Rai. Kecamatan Uyasro. Rai. Berame semeton nonton, berame nama balik. Wih, boné mapan Ida Betara napa perti banyak sebetulnya ketekaan ke sini mabalihnya. Maksudnya ketekaan tuh kéngkén? Ketekaan, teko, teko. Bahasa halus nah, tawangi. Apa bahasa halusnya? Samian Ida Dané kerauhan. Wah, pemaro kerauhan, Pak Liu. Telek. Apa, eh? Telek kerauhan gitu. Kéné sisia kerauhan. Nyoh cah. Kéné cah pesu koplok bungut cah. Rai. Apanya? Rai. Apabila? Kapan-kapan, Rai. Ini sudah malam Minggu. Rai. Ya. Siaga, Nyai? Ya, sudahlah. Pusangane. Rai. Ayo. Dam, dam, sama. Usungane. Songeng ka samping. Maring, sugra Gong Aji. Duh, ganteng juga Gong Aji, nggih. Baik. Ya. Kang Uya apa Aji, ah? Kebang. Nih, Aji, ah. Ah, Haji kan mula sing tepuk apa nih, tawa anak wani ya. Tapi? Ah. Ibu Gong? Weh. Haji. Nyono seluk, ah. Toh menjani ada pragina mendaki. Eh, Haji. Nyono, tawa Haji nika nyono sepon. Masa, Ji, eh? Tuh, marah di berantan yang hilang sepon, nah. Apa nih? Sepon bong bah piring. Bungut, Ji, eh? Aja nih. Ternyata tawangi. Engken. Mantan Bupati Karangasem, Bapak Gredok, kari nyeneng. Engken. Swastiastu titiang, Pak. Punapi gatra kena? Dan sira pesen Aji niki? Aji sira? Sira bapak niki pesennya? Oh, oke, nika ban Cokorda Batan Wani, ya. Dona kata kada nyonyang, onyang Cokorda rahayu hidup, eh. Cingak, ih. Engke. Ampura bapak sira niki Cokorda niki gitu, bet, nih. Kok kene selam badang Cokorda? Cokorda demen melayang. Jadi gitu, segera ke ngaji, titiang. Sayang, pegangin toge, sayang. Kenyau. Beli. Hai. Oke. Para orang jangan nu tekep anu duwe aneh. Apa aneh? Lele aneh. Masa ngapa lele apa balik? Sing lele juga ada. Apa? Tika kocok, am. Ah! Cak tanjung, cak bungut tinggal, wis. Orang licin lah di sini. Ini belum angin, nih, nyancok teh kono. Eh, jero mangku tiang ketang. Aji. Aji. Aduh, GPU kan buat ini. Jero balian iki. Sugra tiang jero gedéngé. Sungkan raga. Dan kalau mau kocok di mana? Cau deh ijo pesu nih. Lho, langsir ijo pesu. Sugra tiang jero mangku nggih. Ungkul kedo kan nyancok kan. Cingana ada jero mangku dini. Padahal udah ngomong jero mangku, jero mangku nak tugas itu ada di ajang itu. Ini di ajang di diki jero mangku, ah. Semut dah mau cokor itu, ah. Nong, sugra jero mangku. Sudah ilang margi nya kerauh das jero mangku sang, ah. Sing. Rai. Wow. Ulang. Penabuh saya ulang ya. Rai. Ya. Apa siap nih? Siap. Ah, siap. Rai. Aja nih udah numpang siap ngomong. Tak siap jreng ulung nih. Ah. Eh, banget nih no. Ayo dong orang itu. Ayo. Ulang, ulang. Sayang. Ulang lagi sekali ya, beli ganteng ya. Manisnya tukang kendang tuh nak di sisi muka tuh, Nyi. Iya. Kok not? Apa ada nak ngelah? Hah? Apa ada nak ngelah? Ulang. Makesiab nyi melang. Sapelih nyi bungut nyi ilang nyep. Nyi nak ngudiang nyi mamantro. Mapalang makesiab. Engken. Makesiab. Siap, siap. Hei! Ya. Rai. Ayo. Kesiap. Makesiab. Coba nyi main lu, Rai. Bin makelo nyi nu idup. Makelo. Hah? Oh. Bin mani nyi ada kija. Sing ada kija. Bin mani nyi ka alas kedaton nah. Mau dia. Anggo maman bojog. Bisa bojog kan kalah. Kayak nyi macam-macam ngatur naya, ija nyi ngatur naya. Di pura. Ketawa aja di pura ning orang Indomaret nyen. Aja no. Assalamualaikum Ibu Haji. Nak mula di Batan Wani ya alé soleh-soleh, nak Islam ada mabalih. Oh, kalau jadi les. Udah nak nyi kéto, Rai. Oke. Nggak ija nyi man penonton kéné. Mapan kéné penontonné mau badak di badik nyi mabalih pangkarahayuan jaring ja. Saja, ada balik kaman jeda lima balik telepon ke Bongkasa. Artinya? Ini ada benar di pergi penontonnya luar biasa, tepuk tangan semeton riki Batan Wani kesarami banyak kami pada sini. Dalem Prakerti. Dalem Kerti kesarangin Batan Wani, Batan Poh né ring ija. Sudah gak rujak. Ih, bangsat nih. Melangi ngatur ayah cingak nyi kok saji niki melinggih. Kén kok saji. Niki baju hitam. Apa maro capek? Niki pengabih dué golden. Niki bensin, oh. Niki lo kandani niki. Oh, cucu, oh ganteng eh. Apa ganteng? Niki sira niki, Pak. Bodyguard, aduh niki, ta niki. Kerangkeng jebos pun abdi. Tadi kerangkeng kadang belum. Aji, sinampura. Kenal lagi niki. Apa nih? Kengare. Ketiangan nak. Tuh, nyai dia melinggih, dini hasil melinggih, bulam. Udah nyi macam-macam kéné, Rai. Oke. Ija nyi man penyanggra luar biasa cara di Batan Wani Dalem Kerti, tepuk tangan buat semeton riki luar biasa. Cingak nyi tongos mapayas, eh. Oke. Tolih nyi karpet, eh. Ija. Daunnya kuning, eh. Apa tuh? Tebongkang. Maksudnya? Wé. Oh, artinya karpetnya betah. Kenak basang. Oke. Wah. Wah. Ini macam-macam. Oke. Wedang, wedang alih dini, jadi mangan yang sai. Apa wedang? Wedang di Batar Wani, di Pura Hyang Teja nih. Oke. Itu di Bangli meli. Apa tuh? RSJ Bangli. Engkén? Nyemleteng. Jajané jan. Engkén? Jajané dini cara krama sing nyak. Onyang sing nyak mepuip. Engkén? Onyang metimpal. Engkén? Baru gugut cang katos kena. Lagi gitu, Rai. Iya. Tuh batur nyi penyangro luar biasa, ada nyi macam-macam. Oh ya, tuh penyangro nyén kadén bang. Maksudnya? Dia pergi nang ya, apa, ada kopi yang nari jang kali no. Ada apa jang kali ni, kadén bang. Engkén? Pada engkén? Jang agak di. Oh, nih, bone nih, bang apa wedang ngentut busan tuh. Nih, bo ibu, eh. Eh, nih, bo. Aja, Bang. Eh, ya, ibu gong, eh. Eh, nih, pesempang ibu seri tawah, no, wangi. Engkén? Tuh, bo, ngejang kopi, ngejang Aqua, ngejang jajo di cap Cianjur, no, wangi. Engkén, tuh? Anjur, kayaknya kadén bang, oh. Jang ke sampai jang. Engkén, kadén. Jang jemak jang nasi joh tongos deh. Jang sing jemak jang tuh mut cabedak. Habis semua ibu ni. Apa sing semua? Maksud kita batur ni. Woi, atur jang di tu duduk nare. Nang ni sira wedang tapi dia nang ketemu nasi. Iki wedang kali no. Ada apa sih? Di pura ni sing tadi mau. Rai ketang gila Rai. Iya. Aku penyatur ah. Saya udah gede kamu tren. Ih, Rai. Kamera bak ke siaran langsung kurang ni panaknya balik lak ngaten ni dek nah. Mau baca karbit ya. Dia banyak karbit kurang ni. Banyak pulas ni baru. Sing balik. Mitra ada napi? Apa mitra eh? Timpal. Timpal. Oh. Oh, Aji. Gus Aji. Oh, mitra yuk. Tuh, mitra motor Vespa. Maksudnya? Awaknya gede. Apa nih? Knalpotnya jenik. Dia ini macam-macam. Engkén? Eh, ini kita balik Aji ah. Tadi kita. Oh, makmur hidup cang ah. Begitu. Dia bedik ke cang. 100% pada ini aja Aji tuh. Maksudnya? Ini kelebang dongkang ini. Dongkang. Boleh nih gaya nah. Nah, itu udah lama. Iya, Rai. Iya. Rai, ini apa pen apa aja saya kesiap sih ah? Ah, jangan nyine. Cingaknya ganteng tukang kenang ah. Oke. Tuh nih di malun nih. Mantan kan tuh. Hah? Mantan ini nggak tahu nih. Lebih dan sama peduna. Nyen ada nih. Justin. Uwi Justin. Aduh, Uwi. Ya ajak aja boleh Justin. Keket. Ulah aja ke memeh. Adi ya? Mau kita ngapa dongkang? Oh, ternyata beli Justin suka yang kayak gini. Kene apa juang beli Justin, kalian beli Justin poklor bisa go sing ada nan empuk nulis. Ada kene juang kalian awai kan papan pada sing rumah. Mana ada gitu buktinya? Aja wah. Ah, ya, ya, Rai. Nyonyo sing adi ajak ngalih gaé. Kéngkén sing adi ajak ngalih gaé? Nyonyo ngerti. Kéngkén? Kayah basang ngono. Yén bedak basangé. Mangsuk tuh di. Rai. Ah. Dulu. Mai. Kéngkén sing mesum. Kepanasan. Mari. Ngancal gitu. Kita apa ngancal? Nyulang, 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 nyulang. Gitu, tepuk tangannya buat penabuh dué, luar biasa. Ini penabuh di mana, sayang? Ganteng? Di rumah. Nggak benar-benar. Ini penabuh di mana? Ini, Bu. Hah? Hah? Oh, penabuh riki. Oh. Niki nyewa penabuh di Belayu? Ing. Hah? Ing. Apa kabar beli di Uda? Baik, baik. Baik. Oh. Ingat ki waktu ke Nusa bareng jak ia ta? Iya. Kan cang satu kamar jak ia. Béh, beli itu ngebak-ngebak. Yé. Oh, dong, né orangnya gedé kéto né. Maksudnya? Kenah né. Macam-macam. Yé, Kipli juga kenang, Lel. Sayang, ngap, né? Da, ija nyiman penabuh-penabuh kéné bagus-bagus né. Apalagi né, né, beli né kuping né ma anu né, misi Baygon né. Né, né beli né kulit né abu-abu metalik né. Baygon apa? Né, né beli né. Beli ngadeg apa niki? Oh. Eh, sayang ganteng, beli ngudiang niki? Oh, negak. Oh, sing ngudiang berarti nggih. Budal mah. Wéh. Adi ketiang. Bunga swedang ya dini sing ngudiang. Nyén. Lo beli, eh? Nak ngisi ada sekogong pas ada kerauh. Lu ada lebih saya suling nah. Nah, ngopin pemangke pakai. Oh, dua. Nih, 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 nih. Sing negak dini. Mana nih, mana nih? Tapi da macam-macam cingaknya alit-alit riki. Engkén. Aja, ana luwih karya duit niki odalan nggih, sugra titiang. Sing ulang tahun Betara. Ulang tahun Betara. Betapa odalan bahasa Bali. Odalan. Cingak niki luwih sesuunan pada semoda. Oh. Eh, ija moda. Itu. Ditu ija. Ija. Ija? Bat. Ija? Bat. Oh, but, but. Tinggal nah, né, oh kan? Oh, ini kembar nih. Tinggal nih. Oke. Nih, gosnya kembar nih. Sing. Oh. Pasti artis MCTV ya. Sopo ya Jarwo. Sopo Jarwo. Tinggal nih. Sing apa sopo ya Jarwo. Apa? Upin ya Ipin. Sudah dong, Nek. Aduh, aduh, aduh. Dia gitu, Rai. Main ngatur ngayah orang ngudiang. Dan igal. Orang tinggal ngigal, san? Apa? Igal, sing igal man pes gitu, Bang. Nah, dua iya pada kenyi. Ngudiang melang nak ngatur ngayah, nah, Rai. Apa ben beli melang? Matur melang, nah, hidup ke saji melinggih ini. Cang sing apa banten apa atur, Cang? Maksud melang matur bungut nyatur, kita maksud Cang, ah? Cang apa, bawa Cang bungut? Maksudnya melang, hati-hati ngomong. Ya, hati-hati, mana dini seram-seram. Nak ménak akéh tawanyi, nak turah, nak agung, nak déwa, nak guk, nak da bagus. Ménak sih mana? Maksudnya? Ménak. Ménak, ménak apa mana? Nak gitu, Rai. Ah, jadi ini man penonton ini luar biasa. Ada kutuber, kutuber. YouTuber. Ah, yang mana tukang kemploknya, sayang? Yang mana tukang kemploknya? Aing geros nang ngalih arak, geros, geros. Tukang kemploknya di mana? Tuh. Oh. Kayaknya aku ingat kamu deh, sayang. Ini kemudian. Ingat cak ibadah. Betul aja nyen, aja Justin dong. Yang mana namanya Justin? Oh, ternyata né ada Jasti né cara penyu né. Penyu. Sing penyu to. Tinggal né, niki sugra jero mangku ada Justin. Ah, jero mangku. Né ternyata, oh, beli ternyata mantannya dia. Tuh, beli rukan ragongnya belinya. Tadi gitu. Masih kesiap-kesiap terus. Kéné. Eh, beli. Kéné cacén ka Betara, kéné apa aja. Ka Betara beli itu cang. Maksudnya gimana? Kéné bisa apa kena cang lagi pajigé, kéné cang bisa. Salah siapa? Sungguh saya. Maksudnya gimana? Ini kepercayaan ketuhanan yang Maha Esa. Kepercayaan ketuhanan yang Maha Esa, engkén? Sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tenangnya. Ah, jangan ya, sayang ganteng. Ah, tuh, ya, tuh. Oh. Sayang, ya, tuh. Oh. Eh, maksudnya engkén? Engkén? Cang orang tukang kemplok nah. Cang masaut di dia. Dia nggak masaut. Bungut. Ya, sayang. Tuh. Pok. Kebok, kan bungut nyinyir aja bi nih. Boleh, Cang. Kemudian nih milu memunyi. Pang cepok-cepok, tok. Kéngkén? Tok, pok. Yang tok, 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 kadang pukul bulus. Yang tok, pok. Tok. Tok. Saudara kan kaja. Kéngkén? Saudara kan gong. Pada aneh tuh. Nih, pelawak. Oh, kéngkén? Tok. Tok. Sabi. Bom mak gong. Sak ya. Tok. Sak ya. Begitu? Saudara kariong. Kéngkén? Tungengin. Tungengin. Kau dengan kegini. Kéngkén? Tumplir. Tumplir. Tok, sak biang. Tungengin tumplir. Asal berbanding itu gitu. Nah, gitu. Semangat bungutnya. Ah. Kena nyonyi, eh? Oh. Teniang tinggal nyi. Oke, Pak. Jelema apa ya ini? Ini banyak hidup ya. Ayo beli ya. Ya. Mana tuknya udah? Keceknya saya ganteng. Oh, ampura, coba cingak silang, bukan kecek ya beli. Nak mula kéné kecek di Batan Wani ya. Mula kéné. Sing dan hujan ini. Saya mula kéné beli ya. Lu glek si bisi bok né. Apa mau kuris ini? Maksudnya ini loh bukan keceknya. Kuris ya ban gunting kuris. Justin gimana? Bukan keceknya. Ah. Rehan gimana tuh, gini ya? Rehan gimana bukan keceknya? Wih, kedo-kedo ada anak ini Justin Rehan. Tinggal di Justin loh, potongnya cara penyu. Rehan. Saya. Kulo cap black magic kan. Jenang ya. Ayo, nangnya saya. Oh, Pin. Ngop, nah tukang lenang, eh. Ayo, nak, sayang. Gedé nak, yé. Ah, kerasa. Gongnya, sayang. Gedé nak, gong. Ben, Pak, kerasa.